Nur, ini kemarin saya nuah ini ya, nuah pohon kapol. Kenapa saya tua? Ini buat ini, buat obat batuk ya. Obat batuk dewasa. Ya, obat batuk kecil. Buat dewasa juga bisa ya. Jadi Tapi kalau misalkan batuk, bisa kalau misalkan batuk, ini kalau gak ada obat dari warung ya, kalau lagi ini nih. Latihannya cuma segini. Ini dapat segini nih. dari kemarin. Ya, dari kemarin jam 10 kemarin saya potong ini. Sekarang jam 12. Patah ininya tuh. Kurang lebih 24 jam. 24 jam. Ininya patah pohonnya tuh. Tapi cuma saya 2 ini semuanya. Kalau 3 banyak kali ini. Dipotong dulu baru dimasukin ini plastik ya. Seperti gini. Ini buat obat batuk ya.